Mäin Numm ass Marc Parrasch, ech si Museksproff am LGE. Mir sinn eng Schoul, déi prinzipiell all Sektioun ubitt an als Museksproff sinn ech natierlech extra frou doriwwer, dass mir dann och eng F-Sektioun hunn, wou mir prinzipiell an engem klenge Kader mat net ze vill Schüler an enger ganz familiärer Atmosphär kënne schaffen, wat meeschtens ganz flott ass, wat de Schüler entgéint kënnt, well si e relativ perséinlechen Encadrement kënnen hunn. Doriwwer eraus hu mir natierlech awer och eng Septième an eng Sixième musicale, wou déi jonk Schüler, déi bei eis kommen, eng zousätzlech Stonn Musek hunn an der Woch, wou si hiert Instrument matbréngen an dann, wou mir zesummen do Musek maachen. Dat heescht, E praktesche Cours, wou mer dann och am Laf vum Joer op eisen traditionelle Schoulconcert, de Melomania, invitéieren, wou déi Leit dann all optrieden, souwuel eis Septième, Sixième musicale wéi och eis F-Sektioun, respektiv awer och all aner Schüler, déi an eiser Schoul museksinteresséiert sinn an e Projet ausgeschafft hunn, fir do opzetrieden.